Piggappaat aallakaatinneqalerpoq uku pingaarnertut aningaasaliisoralugit: Sisimiuni Sømandshjemmi, Qaasuitsup Kommunia, Hotel Arctic. Piggappaat Sisimiut apuutiinnaqaaq. Sisimiut qamuteralaqarfissuummata aamma uagut akuarsunniarpugut. Sisimiuni sisorartartut piumassutsiminnik illuliaat alakkartiassaammat aamma nuannaralugu alakkarterparput. Ataguli serlersaarfigineqarsimanersoq misissulaarallartigu. Ajorpasilaanngilaq. Sisimiuni eqqaassutissat ataqqinartut ilaat, tassalu Lumumbap Jørgen C.F. Olsenip eqqaassutissaa aamma alakkarparput. Taassumami kalaallit siullersaalluni taamanersuarli namminersulernissamik oqariartuut siullersaalluni anngussimavaa. Piggappaat unnuk manna Sisimiuniit aallakaatinneqarnissaanut tamassi isiginnaarluarisi. Piggappaat kingumut takkuteqqippoq maani Sisimiuni illorsuarmi, kulturimi illorsuarmi Taseralimminngaanniit aallakaatitassiatsinut tamassi tikilluaritsi. Pulaartoqassaanga, nipilersortoqassaagut, piggatiuataarisi. Maani Sisimiuni unnuk manna isersimaqatigiissassara angut ukiorpassuarni qinikkatut sulisimavoq. Sulilu maannamut taama sulilluni. Sisimiut kommunimut 1983-imi qinigaaqqaarpoq. 1999-imi taamatut aamma borgmesterinngorluni. Maannalu Qeqqata Kommuniani aamma suli taamatut ingerlalluni. Ilassilluarsiuk Hermann Berthelsen. Tassa. Taartittarnikuuit. Misilittarnikuuara, aalajangersinnaavara kiina sorleq eqqoriassanerlugu. Eqqoriaruk Atassut. Taakkua Siumup suleqatigimmata eqqornaveersaaqqissaassavara. Demokraatit. Aap. Unio. Ala. Ala. Yes, tallimaartukulaavutit. Aap. Ingerlaartit. Qujan. Taniarsiuk Hermann Berthelsen. Kiisami pisaartupajuutit. Suu, mamarunaq. Nuann' tamoqarpoq. Usornartunga. Soorlu nujaqannginnerulaartutit uanninngaanniit. Suu, aamma. Aamma nujaruttuit. Kisianni ataatsimut ajugaaffigisinnaavakkit oqaatigissavara. Aap, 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 aap. Illit nujaqannginnamik immaqa tingeqanngilatit aamma. Suu. Hermann Berthelsen. Meeqqanik isiginnaartoqanngikkaluarpoq immaqa takutissinnaassagaluarpakka. Ajunngiliuk? Nammineq akisussaaffigissavat. Joo, joo. Naa. Ajunngilaq. Naa, kisianni qulaatungaa tingeqatilaarpakka. Makku ataatungaa kapinartortaa piiartarpakka. Aap. Iluarnerusorlu kapinaraat naamik asuli. Qujanarami qulikiorneq aatsaat aallakaatinneqartara. Suu, tassa taamaakka. Tassa taamaattumik qulikiorneq aallakaatinneqartarpoq meeqqat innaarnerani. Suu. Officielt. Hermann, qanoq aamma taasinnaavakkit? Tassa Sisimiormiut ikinngutiginerusama qanganerulaartut Ilumaammik taasarpaat. Ilumaat. Ilumaat. Taamaalillugu tassa immaqa kalaalerpalunngortinniarlugu. Suu. Aamma Hermann taajuminaassinnaagami. Suu, Hermann. Aamma ittoornarpaluppallaaqimmat uffalu taama ittoornanngitsoq. Akimanngiffallu, aa. Tyskit sakkutuutoqarsuat. Schweizerkassen. Torrak. Ullaaq sutorpit? Ullaaq rundstykkilerpunga pingasut, immussualerlugit aamma pingasunik. Kisiannili punnilernagit taanna malugilaassavara. Yes. Soortoq. Aap. Takusinnaaviuk suli? Suu, ilaana, una. Aap. Uggu. Yes. Sisimiormiutoqarsuuvutit, Sisimiut meeraanerni massakkumut suut assigiinngissutai pingasut taasinnaavit? Tassa qujanartumik tamavitta tamaaniittugut aamma utoqqaliallanikuuvoq, tassa taanna assigiinngissutigilaarpaa taamanikkut naleqqiullugu. Tassa Sisimiut soorunami qujanartumik illoqarfittut allatulli aamma ineriartupiloornikuuvoq qujanartumik. Aammalu meeraallaratta soorlu Taseralikkuttut ittut peqanngillat, kisianni taamanikkut Amerloq aamma Kunuk, Kunummi taasagaat, taakku timersoqatigiiffiusimasut illuutai atorneqartarnerupput. Akiatungeriikkamik taamaalilluni imminnut unammilaartartorujussuugamik. Taava uagut amerluliartartuugatta majuartarfeqaramik takisuupilupilupilorujussuarnik. Taava immaqa taamanikkut tassuuna majuaqattaarsimanermut massakkut illuatungaatigut malugilaarnikuuara massakkut. Aap. Taamaassimassaaq. Taamatut inerniliinnartigu. Aap. Ai, tassami. Aamma timi, ja, timi pisoqaliartortarsimassaaq. Uagut aamma utoqqaanngikkaluarluta taanna malugisalernikuuarput. Aap. Kisianni malugivaat Sisimiormiutoqqami taama aamma imminut suli utoqqartut isiginngitsukasaasunga. Tassami taama, taanna isumaqanngilaq taamatut. Aap. Ila nuunneqartarpoq aamma allatullu. Taava Sisimiormiuit nuunnerit allallu aamma taamaattoqartarunarmat maani. Qujanaq nassuiaatinnut. Yes. Paasivat. Hermann Berthelsen. Taamanikkut qinigaaqqaaravit kommunalbestyrelsimuusimassaaq. Arlaatigut politikkimik suliaqaqqaarpit annikinnerusumik? Tassa taamanikkut pingaarutilerujussuuvoq ilaa suliareqqaarparput, soorlu aqquserngit assersuutigiinnavillugu taamanikkut tamangajaavimmik qallunaatut ateqaramik. Hovedvejen, Mathiassensvej, Olsensvej, taamaattuarparpassuit, taamaammat suliatta siulliit ilaginikuuaat 85 missaani Sisimiuni aqquserngit tamaavimmik kalaallisut ateqalissasut. Taanna inuit ilaasa nuannarivallaarsimanngilaat allannguinerummat. Taamaammat kisianni taava tamaviussuisa kalaallisut atserpagut aammalu massakkut taamatut ingerlaniartussaalluta. Tassa isumaqarpunga taanna aamma nuannertorujussuartut tigusariaqartoq. Kisianni ataaseq qallunaatut suli ateqartipparput. Tassalu Frederik Niendes Pladsimi taaneqartartoq. Ilaatigut Sisimiut tusaataata Sømand Sammip. Aap. Aammalu unnugu innariartussaavugut takanunga aqqusaagassaq aqqusineq taama ateqarpoq. Frederik Niendes Pladsimik. Suu. Patsisigalugu nunansiaasimanitsinniit aamma takussutissatut ilaaniassammat. Taamaalillugu oqaluttuarisaanerput tassuuna aamma nammineq oqaluttuarniassammat. Maallaani sussavara. Yes, torrak. Tassa maluginiartarpara aamma taamanikkut Sisimiuni immaqa taanna sioqqullugu Sisimiut. Skålilaartarlugami. Aa, skål. Juullileqaaq. Sisimiuni taleqqaarnerni tassa maluginiakkami ilaat taanna kalaallisut atsersuisimaneq aqqusineq. Kikkummita akerliugaluartut? Atin taasaqanngikkaluarlutit. Atin tassa partiit taamanikkut paasinnikkami tamarmik isumaqataapput. Taamaammat taanna ajornartorsiutitut imaallaat tigunngilarput. Kisianni tassa tassuuna ersertinniarparput. Taamatut pisimasut ukiut arlallit ingerlaneranni inuit tamarmik pigilersutut ilertarpaat, taamaalilluni nuannequtaasarpoq taanna amerlanerpaat isumaqataasimagaangata. Aamma HF-ersimavutit Danmarkimi. Tassa Birkerødimi København avannaatuinnguani HF-ernikuuvugut ilaalu gymnasiarlutik taamani Kalaallit Nunaanni taamaattoqannginnami taamaammat aallartitaasarput immaqa 50 missaani kalaaliaqqat taamatut ilinniariartortillugit. Tassani Birkerødimi aamma naammattoorpagut massakkut inuit ilaat tusaamalaarneqartorujussuit soorlu biskoppi assersuutigiinnavillugu. Kuupik Kleist assersuutigiinnarlugu. Tassa tamakkua aamma tassani naammattoorpagut naak atuaqatigiinngikkaluarput. Taamanikkulli qatituaa? Taamani Sisimiuninngaanneersuunikuummat nalunngilaarakku taamatut qatitutiginngilaq. Kisianni erinagissukasiugami assut ajunngippoq. Illimmi erinarsortarpit? Ilinniartitsisutut ilinniarama immaqa Kalaallit Nunaanni ikittuararsuugut taamaattut tassa ilinniartitsisinnaasut meeqqanik allagartallit ilinniartitseqqusaanngilatit. Taamanikkut tassa taanna aallaavigalugu skemalerneqaraluarutta ilinniartitsisutut erinarsortitsinissamut taava uanga aapallattarpara takutillugulu arraa erinarsortitseqqusaanngilanga qujanartumik. Aamma neriuppunga unnuk manna unammillissanngikkimma erinarsornermut. Naamik, ajornaq. Ajugaarujorujussuarissagavit. Suu, ajunngilaq tassa. Aamma ataqqisinnaavakkit tassuuna. Qujanarujussuaq. Aamma sunaaffa ataqqinnittarputit. Ila, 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 ila. Oi. Ataqqinnittorujussuuvoq. Sapalaarluni. Isikkoq taamaakkaluarpoq. Nassoqarama. Nassoqarama. Ilinniarfissuaq 1976-79-imut. Suna ilikkarpiuk tassani? Tassa ilikkarpagut soorunami soqutigisagut aallaavigalugu meeqqat qanoq ilinniartissanerlugu. Uanga immikkut soqutigisarinikuuakka, immikkut sammisaralugu oqaluttuarisaaneq. Taavalu geografi, taamaalillugu aamma isumaqarpunga ullumikkut taamatut inissisimaninni assut taakkuortaa iluaqutigigatta. Neriuppunga meeqqat ilinniartittakkatta taamanikkut aamma taakku ilikkarsimassagaat. Qanoq sivisutigisumik taava suliffigaajuk ilinniartitsisut? Tassa 99-imi borgmesterinngortussanngorama taava soorunami ilinniartitsisuujunnaarpunga. Taamaammat soorunami ilaanni maqaasilaarnartaraluarpoq politikerinngasamik naalanngillutik imminnut oqatilillaraangata meeqqat oqarfigisinnaanerusaratik naalanniaritsi imaassaq imaassaq. Kisianni ullutsinni politikerit taama naalanngitsigisut naalatinneqarsinnaannginnatta. Qanoq naalanngittaratta? Marluinnanngorutta paasissuannagu. Ajunngilaq. Aamma taava pigavit 1999-imi Sisimiuni borgmesterinngorputit. Qanoq ilillutit borgmesterinngorpit? Tassa soorunami naalagaaffeqatigiit iluanni taavalu Kalaallit Nunaat tassunga ataasuugatta demokratiskiusumik tassa kikkut tamarmik oqartussaaqataanera aallaavigalugu borgmesterinngortarpoq. Taamanikkut borgmesteriusoq Simon Olsen naalakkersuisuni ilannguttussanngormat taava isumaqatigiissutigivarput qinikkat akornanniittarami taava taamanikkut qujanartumik partiipput uagut amerlanerussuteqarluarnermigut taava aalajangiinnartussaavaa akunnitsinni kinaassanersoq taavalu uanga qanoq oqartarnera iluatsitsorujussuarlunga taamatut taava borgmesterinngorpoq. Pinnaartoqalaarpa ilussinni? Naamik, taamatut oqarsinnaanngilagut, amerlanertigut isumaqatigiittoqalaartarpoq soorunami ataasiakkaat massakkut taagussanngilakka kisianni oqaluttuarisaanermut. Taagulaakkit aliikkutsiussaaq. Massakkut ilaa suli tusaamasarujussuugami ilai. Aap. Taamaammat taanna naveersaalaassavakka, kisianni nalunngilagut kikkuusut. Asiginnarumaarpagut. Naalagiartitsisaravit? Suu. Meeraallugu naalagiartitsiuataartarnikuuvugut. Aap. Nuannaarsuarlu. Ilumoortumik. Aap, eqqoriarigamiuk taama. Tassa meeraqatikka naalaqqissaarlutik naalagissattarput. Nuannaartorunikoorujussuuara imaattoq palasiuneq. Aap. Immaqa taanna inunnik tiguaasarneq ilaa. Soorunami politikeriunngitsutit taava palasit ilinniartitsisullu pasineqartarput taamaattunngornissaminnik. Tassa aappassaa aperineqarpunga akissavakka imaattumik. Kalaallit pisariaqartilluinnarpaat illarnissartik. Taava politikkerinngoruma ilaa. Taanna illarfissaraluat, uanga ilumoorpasillunga inunnut saattalernissara immaqa kinguartilaaqqaarukku iluarnerussaaq. Apeqqutiga ersarippaa. Ilumoorsinnaasorujorujussuuvutit. Aap. Kisianni maluginiarpara politikeriugaluartunga inuit arlallit illallattaartut. Aap. Taanna assut qiimmalluinnartorujussuuvoq. Uanassusi. Timersorneq. Aamma ilinni initungaatsiarsimassaaq. Suu tassa meeraallartali SAK-mi suleqataanikuuvugut timersoqatigiiffik maani Sisimiuni. Taavalu pisinnaallaratta aamma soorunami siulersuinermut assigiinngitsunut peqataalluta. Tigusiinnartussaannginnatta ila timersortartut ilaatigut imaattaramik tunisiga, tunisiga taamaaliussaaq. Taava taamanikkut pingaartupilorujussuuvoq aamma nammineq uagut tunniussissasugut. Soorlu suleqataanitsigut, sungiusaasuunitsigut, ingerlatsisuunitsigut, timersorneq taamaalillugu aamma illuatungiittut taamatut tunniussaqarfiusariaqarmat taamatut ingerlasimavagut. Soqutiginerpaajusimavara taamanikkut badmintonerneq. Taamaalillungalu annertoorujussuaq badmintonertarnikuullunga. Taamaammat patsisissama ilagivaat. Aap. Taamatut siffialuunniit. Patseqartarpusi aamma ilaa? Patsiunngilaq. Aa, katsiaq ilaa. Aap, katsiaq. Patserma bordtennis. Bordtennis. Aap, ja. Ja, ja. Kisianni niuloqigavit, tassami. Imaanngilaq ajorikkit. Paasivakkit. Nikuilaartaraluarpugut iluatsillugu. Kisianni issiaannassaagut, ajunngilaq. Aap. Taava oqaaseqatigiilioqattaassaatit oqaatsinik tunisassavakkit. Taava soorlu immaqa oqalugiarputit. Kisianni illit oqaasissatit uanga aqussavakka. Oqaatsinik ataasiakkaanut tunigaangakkit oqaasii sammisat tassunga tulluarsartassagut tassunga saaltit. Misilissavarput. Misilikkaluartigu. Nasaasaaqaani massakkut uninngarujoorpunga Sisimiullu nuannersorujorujussuaq isiginnaarusaarlugu. Snap Snapperlunga, sunaasima Snapchatserlunga, tassa ullutsinni qarasaasiagut tunngasut, tunniukkaluaraangat killormut saallugu, taamaammat una atuarnavialeraluariga taava. Unnuaq imak oqarpoq, unnuaruuq aamma oqaluttalersimagami imaatigut ilaannikkut, ilaatigut ima oqartalersimavoq, faaseraterapeuterigama. Tassalu sunaasimagaluarnerpoq kisianni naatsorsuutigivara tamakkuninnga ilisimagaallu paasisorujussuugaat taanna unnia nuanneq taamatut peqataaffigalugu allatatit takingaarami. Una allassimasaq immaqa aatsaannguaq oqaaseqarneq tunngalaartorujussuusinnaavoq. Tingajaraangama, tingajaraangama aat. Suu. Uanga taamaaliornissannut ilinninngaanniit piukkunnarnerujussuuvunga illit niaqqut malillugu tingeqannginnissaq naatsorsuutigisinnaaneruakku. Tassa politikeriugaluarlunga qulinngoreermat taamatut ajunngilaq ilanngutilaartaraluarutsigit. Ippassaq unnia Sisimiut tikikkamik KNR-iminngaanneersoq unnuaq tamaat festersimapput kisianni maluginiarpara ullaaq aqagutaanngivissut imiinnaavimmi imersimagamik. Muleeqqatit. Ippassaq pulaaraminnga KNR-iminngaanneersut Hans Jukkup allat eqqartunngilaa nuliani tikikkunik eqqaajumaarlugit muleeqqatit. Nujaqanngitsunuku kikkut. Uanga nujaqalaartorujussuugama taakkua killissaat tikillugu assut tanngassimaarutigisavakka perusukkukkit ilaa pisinnaavatit. Nipitartut aamma qimmit nipitartartorujussuusimapput Nuumminngaanneersuugavit tamakkuninnga qiviarnaveersaartaatit, qiviarnaveersaassaatit usorileqinavatit. Inatsisartupajussuit, tassa inatsisartupajussuusinnaapput uagut isumaqatiginngisatsinnik pileruttuleraangata, kisianni inatsisartukkulunnguanngortarput uagut nuannerisatsinnik oqaluleraangata, kisianni inatsisartupajussuit amerlavallaalaartarput ilaanni. Hermann Berthelsen. Yes. Aamma makitsilaartartupajuvugut maani isiginnaartut akornanni tassalu pinnattassaapput siullermik Piggappaat Tiitorfiat. Kiisalu tunissutissaq 300 koruunilik Anoniminngaanneersoq. Tassanilu makinneqarput. Makitaavorlu Tiitorfimmik uuminnga pinnattussaq tassaasoq. Sanimoortut sisamaat Nissialuk nummer 14. Nummer 14. Suu, qanoq ateqarpit? Kimmo. Ateqarpit? Mille Larsen. Takanna. Taavalu aamma Anoniminngaanneersoq. Una gavekorti. Sanileriit arfineq-pingajuanni nummer 7. Qanoq ateqarpit? John. Ateqarpit? 10.000. Ha? 10.000. 10.000. Takanna. Pilluarit. John, 10.000. Hermann, ajunngilatit? Ilaana, sulissiavunga. Aamma. Takusinnaavara. Taava, taamatut timersortartuuninni aamma angalangaatsiartarsimassaasi. Suu, angalasartorujussuuvoq aamma tassa nuannersut aammalu kajumissaarutitut isigisassatta ilagisaat. Aamma qularnanngilluinnaqqissaarpoq massakkut soorlu inuusuttut meeqqat angalarusuttartorujussuusut. Taamaalillutik aamma kammalaatissaminik nutaanik, aammalu soorunami immaqa kammalaatigisassaminngisaminnik naammattoorsiarput. Aap. Nuannersupilorujussuuvoq kialuunniit taamatut angalasartup aamma tamanna nalunngilaa. Illimmi akerartaarnikuuguit imaluunniit kammattaarnikuuguit? Tassa timersoraangatta akeqqatut taasarpagut, tassa unammisagut, aap, taamaalilluni paatsoorneqarsinnaannginnerussammat kikkut ajugaassanersut. Aap. Ajugaarusussanersut. Soorunami kammagisarpagut ulluinnarni akeqqatut taasaraluarlugit. Aap. Neriuppunga aamma taanna anersaaq amerlanerpaat atussagaat. Aap. Inuusuttuusimassaatit aamma. Ilaanarsimassaatit. Suli inuusuttuuvunga. Aap. Pinialuttarnikuuguit? Pinialuttarnikuuvunga soorunami kisianni uniutorujorujorujussuugama. Taamaammat taannartaa oqaluttuarissallugu pikkunarpallaanngilaq. Kisianni aavartaqaagut aammalu assigiinngitsunik aalisartarluta angalaarujoortarpugut. Ataasiarluta kammalaatigalu angalaarujoorluta ilimaginngivikkatsigu ilaa nammineq puisimik pisaqarnissarput. Takoriaratsigu qatsungasorujussuaq puisi issupparput. Soqutiginagu ornerusaartoq. Tikileriallaarpoq eqqaa tamarmik aaginnaq. Allatut ajornartumik paasiinnarparput pisaqallatuarsimallunga kiverika tassa imaassoq. Soormi aalaannginnakku? Aaginnaasoq takuara, aalaarpara. Ja, ja. Illimmi puisinikuuit? Kisissinaanngilakka. Ikingaarmat aamma. Kuta. Larsimilu aperigakkit taamani oqarpoq: Pinialuttarpit? Naamik. Inuit pikkoriffimmik sulissapput, piniassapput, uanga sulissuugut. Taava oqarfigaara, navianngilakka, oqaluttuaqquinnarpakka. Immaqa isiginnaarpaatigut massakkut. Aluu, Lars Emil. Siumukkoqatigiuamma ila? Suu, kisianni ullut ilaanni naamik. Aa. Isumaqatiginngittartorujussuuvoq. Taamaammat neriuppunga aamma amerlanertigut Lars Emil aamma uanga siumoqatigisassagaanga. Aap. Amerlanerpaarpaartigut neriuppunga taannartaa ajussanngitsoq. Neriussaagut. Kisiannimi ila aappaatigut qanorluunniit isummat partiit, partiiqatigiikkaluaraanni aamma qanorsuaq kimmaattoqarsinnaasarpoq. Soorunami kisianni pingaarnerpaajuvoq aamma oqaloqatigiiffik qimakkaanni aamma oqaloqatigiissinnaaneq. Politikki taanna unaannaannginnami en time ataatsimiikkaanni tassa politikki aamma ulluinnarni inuunermut ilaasupilorujussuuvoq, taamaammat pinngitsoorata aamma ulluinnarni inooqatigiissinnaasariaqarpugut qanorluunniit isumaqatigiinngitsuugaluarutta, inuiaqatigiit nuanniittupilupilorujussuussapput. Ukua uanga partiiminngaanneermata akerarivagut, ukua iligivagut, taamaammat ulluinnarni nuannernerpaarpaarpaajuvoq, aamma inuit akornanni taamaattariaqarput, ilaqutariit akornanni, timersoqatigiiffiit akornanni, illuatungeriikkaluarlutik, akerariikkaluarlutik aamma ulluinnarni kammalaatitut ingerlanissaat. Isumaqarpunga taanna tamatta pattaassutigisariaqaraluarpoq. Imminut pattaattariaqanngilatit. Ikkuuku pattaakkikka. Nå, okay. Tusarnaalaartarniakka aamma. Tassa apeqqutigerusunnarpoq. Ukiut 16 borgmesteriunikuuvutit. Aamma ukiut 16 borgmesteriaqqissavit? Naamik, taanna qularnanngilluinnarpoq taamaattoqarnavianngilaq, aamma imaanngilaq piniinnarneq taanna pingaartuusoq aamma. Ullut arlaanni misigisassaagut sumiluunniit suliaqaraluarutta immaqa tunuariartuaarutta pitsaanerussaaq, taamaammat naatsorsuutigineqassanngilluinnaqqissaarpoq borgmesteriussasunga ukiuni tullerni 16-ini. Qanormi borgmesterissasut illit piukkussaqartarpit? Tassa piukkussaqartarpugut, aamma piukkunnartoqartuaannavippoq, taamaammat aamma ulluinnarni inuit qanoq inuuneqartut aammalu qanoq pissuseqarnerat pingaartupilorujussuuvoq malinnaaffigerujussallugu. Imaaliinnarluni borgmesterinngortoqarsinnaannginnami aamma naalakkersuisunngortoqarsinnaannginnami, taamaammat ulluinnarni inuunermi ilinniagassat assigiinngitsut aammalu inuit tamaasa assigiikannersumik pinissaat taanna pingaartupilorujussuuvoq soorlu taamatut atorfeqassagaanni. Taannalu aamma ilinniagassaavoq pitsaanerpaajussaarpoq sivisuumik ilinniaqqaarlugu aatsaat aamma taamaattunngoraanni. Kangerlussuarmi aqqusinniorniarneq taanna naatsumik inunnut paasinartumik oqaluttuarisinnaaviuk? Tassa aqqusinniorusuppugut aamma qujanartumik inuit amerlanerpaat taanna isumaqatigivaat. Kisiannili Qeqqata Kommunia 450 millioniuteqannginnami, taamaammat imaaliallaannaq sanasinnaanngilaa. Taamaammat isumaqartuaannarpugut aamma Pinngitsoorani una tamakkerlugu aalajangiisartuninngaanniit taanna aningaasalersorneqartariaqartoq. Taamaammat qularutiginngilluinnarpara taanna aningaasaqartinneqarniariarpat sananeqarumaartoq. Minnerunngitsumik soorlu massakkut ukioq manna taava aappaagu pilersaarusiornitsinni aappaaguagumullu ATV-nik taaneqartartut sisamani imaluunniit pingasuni assakaasullit, tassa 3 meterimik silitsigisoq aqqusininnguaq Kangerlussuup tungaanut pilersaarusiorlugu pilersittussaavarput. Taava Kalaallit Nunatta aningaasaqarnera, Qeqqata Kommuniata aningaasaqarnera pitsanngoriartuaarnera najoqqutaralugu taava pitsanngoriartuaassaaq, neriuppugut utoqqalivallaannginnitsinni aqqusininngorumaartoq asfalterneqarluni nunattalu aningaasarsiorneranut, massakkut aningaasarsiorfinnut piginngisatsinnut taamaalillugu iluaqutaalersinnaanissaa anguneqassammat. Neriuppunga taanna tapersersorneqarumaartoq. Skålilaartarlutalu. Skål. Juulli qaaq, qaaq, qaaq. Aamma oqaloqatigiinnitsinnut oqarputit sorsunnersuaq. Kiisalu Hans Egede. Sorsunnersuaq Hans Egede. Nuuk Sisimiut. Aap. Taanna ersarissumik. Tassa qujanartunngulaarlugu taanna oqaluttuarisinnaavara, ila nalunngilarput 1721-mi Hans Egede nunatsinnut pivoq, anorigissaartorujussuulluni soorunami Nuup eqqaa anorersuarmat, anorlermat tikippoq, aatsaat anorlerneratigut ingerlasitnaagami. Taamaalillugu ukiup ingerlanerani Hans Egedep illoqarfik pilersitaa nunatsinni illoqarfiit pingaarnersarilerpaat torrak. Aamma isumaqarpunga taama pattaatilaartariaqaripput ingerlaqqitsinnaga. Taavalu Kangerlussuaq eqqarsaatigalugu sorsunnersuaq kingullermi Amerikkarmiut ajugaaniarlutik nazistinut, tyskinut, allanullu inunnut ajortunut ajugaaniarlutik mittarfissamik pitsaanerpaanik ujarlerput, taavalu silaginnerpaajuaannartoq Kangerlussuaq nassaaraat mittarfiliaralugulu taanna, taamaalillutillu iligut ajugaapput, sorsunnersuarmilu taamaalilluta massakkut kiffaanngissuseqarluta inuusinnaalluta Kangerlussuaq silagittuaannartuummat aamma tassaasariaqartoq mittarfissuaqartuaannartussaagaluartoq. Naggataatigut aperissagukkit, Siumuuit? Kisianni immaqa qujanartunngorlugu oqaatigisinnaavarput, ajunngilaq Siumuunngikkaluartulluunniit illersulaartaraluaruninnga ajunnginnerussaaq. Taamatut. Yes. Aamma nipilersortoqartarpugut unnuk mannalu maani inuusuttunnguit marluk nipilersussapput, tassaasut Tuppi Piililu, taakkualu atussavaat Kiserliornerup tiguarpaa. Takanna. Kiserliornerup tiguartarpaa inuunerput allanngorsinnapisuunerput. Uumatit ingerlavut malillugit aqqutit. Tassa tamakku kalillugit aqqunanissagit sapinngilaat. Yeah. Oqartarputit sapernagu kivikkaangavit, nukittugit ajortunik pinikkaangavit, sapinngilaat qaqillugu pisinnaagavit, makigit allatulli akisinnaavatit, sapermagit allat pisinnaasatit, sapernagit tassa pisinnaavatit, nikikkaangavit pisatikikkaangamik, sanianut pisarlutit inissaagamik. Naapi tassani unamminissaagamik, maqaasisarput pillugu tusanngivikkaangavit. Qiimasarnitit annikikkaangamik ajortoq tikitat allisinnaagamik. Sammivit pisallu sammivissaanani utertitassaanatik sammivit taamani. Qamani pigivaguni pissaanatik paasisassat aqqittarput annisikkaangamik. Kiserliornerup tiguartarpaa inuunerput allanngorsinnapisuunerput. Yeah. Uumatit ingerlavut malillugit aqqutit. Tassa tamakku kalillugit aqqunanissagit sapinngilaat. Yeah. Nuna napatigut kalaaleqaat nunanniipputit, sooq nuanniitsumik iluanniittutit, aqqarnagu tigummivaat qaqeqqassavat. Imminullu naqqanut naqeqqassanak takugasannitsitit suli katanngikkitsit tusaavoq annikkigit ukua sanniffitit. Tusaagikukkugaangama oqartarpunga. Ajortunik ilaanni ulloqartarpunga. Qaammaqqissavut taarsippat. Taarsimmat kiserlioqinak inuunerput paarsimmat naliasut neqimanerlu uteqattaarlugit kisisaangatit qullitik uteqattaarlugit ingerlavutit siumut qiviaqqikkavit ullullu qaangiuttoq qiviaqqinnagit taanna ujartarpaa inoqatit takialuunniit tusartarpaa. Kiserliornerutiguartarpaa inuunerput allanngorsinnapisuunerput. Yeah. Uummatit ingerlavut malillugit aqqutit. Tassa tamakku kalillugit aqqunanissagit sapinngilaat. Nukittugit ingerlagit ajortumut pilernatit. Kiserliornerutiguartarpaa inuunerput allanngorsinnapisuunerput. Yeah. Uummatit ingerlavut malillugit aqqutit. Tassa tamakku kalillugit aqqunanissagit sapinngilaat. Nukittugit ingerlagit ajortumut pilernatit. Yes, qujanaq. Nå, Hermann. Takusinnaassutit aajuku biileeqqat marluk. Tassagooq sermersuarmi misileraalerpugut. Tassa imaappoq, savittaqarput uku biileeqqat illugiillutik. Taava tunuani takusinnaavatit pullattakkat pingasut. Pullattakkat pingasut. Taava malersuutissaagut pullattagaatigut qaarniarsaralugit ukulu saveerikasinnut. Taava imaappoq pullattagaatiminnik qaartoornerusoq ajorsassaaq. Qaartoortitsikinnerusorli ajugaassallugu. Paasinarpa? Suu. Uteqqissavara? Naa, aatsaannguaq immiuppavunga takuara. Yes. Taava ajorsartoq pillaatissiassaqassaaq. Siunnersuuteqarsinnaavunga? Ja. Ajorsartoq nuliassasoq. Uanga. Naku. Ajorsartoq. Aa. Tassa piareerluinnarpunga. Piareerluinnaqqissaarpunga. Aallartinnissaanga. Aap. Aallartippugut. Aap. En, to, tre, go! Sumut? Saviga ajorsoq. Saviga nuann' ajorsoq. Inuttarsiuvoq pullattagaa pinnagu. Aarumiinnaak. Ai. Paaniminngaanniit anisooratta. Anisoornaveersaarutippi. Ai. Unnuk naajalerparput. Saviga uanga ajorsiga. Savigaani iluarsiartorakku takuuk. Aqqilassavara. Iluarsilaartia. Qania. Qimaavunga. Saverujuk uanga ajorsiga. Taava pillaatisiassat tullinnguuppasippoq. Aap, aajuku marluk pillaatisiassakka torrak. Uangalu. Nungunaariarlugu. Una piilassavara. Piilassavara. Una. Alaartu. Napaalaannguala. Taava uunga periaruit. Asattuutissavakkit kisianni. Asattuutissavakkit. Allarmimmi immaqa piareersimasuuteqarutta ila ajunnginnerussaaq imaallugu. Piareerpit? Piareerpisi? Yes. Taamaattoq Berthelsen, qujanarsuaq maanga pulaarsinnaagavit. Qujanarujussuaq. Aamma ilissi maani isersimasusi, kiisalu aamma fjernsynikkut tamassi isiginnaartusi, qujanarsuaq. Tulliani pulaartorumaarparput ikiuna Christiansen Olsen. Ajunngissaasi, takoqqissaagut. Piggappaat aallakaatinneqarpoq uku pingaarnertut aningaasaliisoralugit: Sisimiuni Sømandshjemmi, Qaasuitsup Kommunia, Hotel Arctic.